Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuj yog hnub holiday los yog President's Day, kuv kuj so tsis ua li cas ces nyob rau hnub no kuv kuj muaj ua kaj tuaj mus xyuas qhov Guava Production under High Tunnel Demonstration Project nyob rau ntawm Sanger no. Ces hnub no kuv yuav coj peb los mus qhia tej yam me ntsis uas nws tseem ceeb. Qhov no nws tsis yog qhov research tab sis mas nws more like observations los yog tias leej management rau leej Guava Production under High Tunnel na, los yog tias txiv cuaj thoj uas cog nyob rau qab tsev ntaub nyob rau teb chaws Amelikas no, xeev California, over at Fresno. Vim tias lub caij ntuj tsaug no nws muaj ntes heev, ces nws yuav ua rau cov txiv no nws tuag, nws yuav tsis tuag kiag tsob txiv tab sis mas nws yuav tuag cov nplooj cov ceg uas nws yuav txiv phaum txiv rau lub tsib hlis tom ntej no. Ces yog li ntawd peb thiaj li yuav tsum tau thaiv ntau yam zov vov rau saud es kom cov poob kam cov ceg uas nws nyuam qhuav la tshiab no kom nws txhob tuag, ces thaum lub peb plaub hlis no nws thiaj tawg paj txi txiv, ces nws thiaj li peb yuav tau txiv sau los rau thaum lub yim hli cuaj hli. Mas nws tsis yog ib qho research os, kom peb to taub li no, I make very clear to clarify, make sure that peb to taub nws tsis yog research project, it's more like observation project los yog management project xwb. Ok, so kuv mam coj peb mus xyuas tias nyob rau nws tseem ceeb npaum li cas. Rau seb no kuv cog cov txiv no yog rau thaum lub 11 hlis xyoo tas los no, mas nyob rau cov txiv no thaum cog ntawd nws yeej loj lawm na, nws yeej loj tsawv li no lawm. Thaum cog no mas kuv ua cov ntswg no tas mas nws yeej pom tias cov pav no mas nws du du, right? Tab sis tam sim no nws muaj nroj vim tias peb vov ntau yam kom nws tsis txhob tua cov txiv no rau thaum lub caij no nws thiaj li tsis muaj npa nham na. Ok, ces kuv thaum koj vov no ces nws sov nws vaum ces nws yeej ua rau cov nroj no tuaj zoo. Yog koj muab xyuas sab nraum zoov no mas nws tsis muaj nroj, nroj tsis tuaj vim tias nws tsis vaum tsis sov no, nws no no ces cov nroj noob nroj los nws nthawv tsis tau kaus ces nws tsis tuaj, nws tuaj los nws tuag plig li no xwb, nws loj hlob tsis tau. Tab sis nyob rau hauv qab tsev ntaub los daim ntaub yam dawb vov no no ces nws yuav muaj, nws yuav sov vaum ces cov nroj no nws yuav hlob zoo heev li, ces nws hlob yeej cov txiv lawm. Ok, mas yog li ntawd hnub no thiaj yog hnub uas tias kuv yuav tsum tau tuaj dob cov nroj no tawm kom tas mas rov qab muab vov rau, rau qhov tias peb hauv peb no mas nws tsis los tes li lub peb hlis ntuj, yog tias cov late frost mas lub peb hlis ntuj nws tseem los na. Lub peb hlis ntuj tag nrho no ces peb mam li tso siab ces peb mam li tuaj yaws cov no tawm ces mam cia nws ziab tshav ntuj li tham ma tshaj tau. Ces thaum kuv dob tas lawm ces nej yuav pom tias nws yuav nqha nrig li no lawm os. Tam sim no mas nws nqha nrig li no na. Ces cov txiv no nws twb pib hlav lawm, nws twb hlav cov no. Yog hleem caj kuv dob no tas ces yog temperature nws nce zuj zus tuaj mus ces nws kuj yuav vaum ces yuav sov heev ces nws yuav zoo lawm ces laj vaj li peb as thiv tom ntej no ces kuv yuav tuaj uas tso chiv rau cov txiv no lawm kom nws hlav rau nej pom tias cov me nyuam ceg yog hlav sawv sawv no. Cov ceg no cov kuv toob kas kom nws hlav kom thaum lub plaub hlis kuv tuaj muab cov ntaub yam no yaws tas mas kuv yuav muab tsob txiv no nws coj los mus train los yog muab nws pav li cas kom nws thiaj tau li qhov structure uas kuv toob kas ntawd na. Tab sis ib pliag kuv muab ua tiav tas no ces kuv tseem rov qab muab daim ntaub yam no rub rov qab los mus npog rau ces lub hom phiaj yog thaiv kom txhob muaj, yog tias nkhej tes los los nws tseem tiv thaiv tau tsis pub nws muaj qhov damage los yog qhov uas tuag los rau cov me nyuam nplooj cov me nyuam ceg uas nws nyuam qhuav hlav mos mos ntawd na. Ok, ces lub hom phiaj yog tiv thaiv. Thaum lub 11 hlis los rau tam sim no ces nws yog peb lub hlis, right? So cov nroj no loj tsis loj luaj no tas. Ces yog koj tsis tu zoo ces it's very important. That's why it's observation. You know, your job as an observer is very important. Nws tseem ceeb heev li, koj yuav tsum tau tu cov nroj no kom nws txhob muaj na. Koj saib cov no, cov ntoo no nws pib hlav ne, cov me nyuam, ob tug no mas ob tug zoo nkauj tshaj plaws uas kuv nyiam tshaj plaws li ob tug no, ob tug uas nws twb mus li qhov kuv yuav toob kas lawm ces lwm hnub ces kuv cia li txiav kiag qhov nyuag lub plawv nrab nrab ntawd ces tseg ob tug no ncau rau ob sab xwb ces nws ua ib tsob txiv zoo nkauj heev thiab yuav txi tau txiv zoo nkauj. Ok, ces tam sim no kuv kuj ua tiav tas lawm, rov qab muab khwb completely nej pom no yog cov nroj uas ntsuab tuag zom zaws nyob hauv nruab nrab no na, cov nruab ntsuab tuag hauv nruab nrab no xwb mas cov no ces yog cov uas nws yuav lwj mus ua chiv thiab organic matter, rov qab mus rau hauv av. So it's good, right? So nej pom tias kuv rov qab muab khwb tas rov qab rau lawm ces laj vaj li tej zaum li peb as thiv los plaub as thiv tom ntej no, lub ob hlis no tag tawm plaws lub peb hlis xwb ces tej zaum kuv twb muab tshem li lawm, tab sis mas depend on temperature. So hnub no kuv coj peb los mus update li no rau qhov guava production under high tunnel project nyob rau hauv peb lub Fresno County, nyob rau ntawm lub zos Singer na. Kuv mam li ntsib peb rau qhov update tom ntej. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.